Poliüretan şömine modellerimiz elektrikli hazne ile kullanıma uygun bir şekilde üretilmektedir. Şu an P8403 kodlu modelimizi hem hazneli hem de haznesiz bir şekilde incelemekteyiz. Sipariş oluştururken dikkat etmeniz gereken konulardan birisi kullandığınız haznenin kasa ölçüleridir. Eğer hali hazırda bir hazneniz varsa bizlere ölçülerinizi iletmeniz yeterli olacaktır. Böylece çerçeve kısmını tam uyumlu olacak şekilde size özel olarak üretebiliriz. Hali hazırda bir hazneniz yoksa iç hazneyi bizlerden de temin edebilirsiniz. Haznemizin görüntü, ses, ısı ve Bluetooth gibi özellikleri mevcuttur. Kumandanın haricinde manuel olarak takip sağlayabileceğiniz kısmı da mevcuttur. Detaylı bilgi ve sipariş için bizlere sosyal medya hesaplarımız ve satış hattımızdan ulaşım sağlayabilirsiniz.